Qué bonitos están los pollos. Sí, hombre. ¿Son varios? Sí. Y Va a Se ver la- el tapón que se va a echar Beto. Se lastima bastante las rodillas, ¿verdad, Beto? un poco, digo, porque aquí está parejito, pero ya al salir ahí para allá se siente un poco más diferente, como hay bastante piedra. Por eso es que la ropa se le deteriora de allí, mire. Sí, pues con esto me cubro la rodilla porque no se puede andar poniendo toda la rodilla en los calices porque se siente bastante Se lastima. pesado el martillo. Así Va. que me voy a sentar aquí un ratito. Vaya, descanse ahí, Beto, y nos cuenta sobre este emprendimiento que dice tener, pero queremos que se vea lo que a usted se le dificulta subirse. Venga, Chungo, venga aquí, por cualquier cosa que lo ayude. Ya tiene práctica. Sí. Vaya. O ya se ve diferente. No, pues ya me cambié esta ropa porque me hallaron con una ropa que estaba más. Diferente, Sí, ¿o? pero ahora ya me puse otra ropita más. No se preocupe que nosotros... Así que aquí estamos, dijo, grabando este video y espero que lo vean y que le tengan un like, o por lo menos, para que se rían. Va, no, Como que lo dice la compartan. canción, no somos moneditas de oro para caerle bien a todos, pero a algunos les va a gustar. La gente lo aprecia mucho, Beto. Cuéntenos, Beto, sobre este proyecto que se tiene por acá. Estos pollitos aquí para ver si los podemos tomar con platillo de sopa más adelantito. Vale. Si se puede vender alguno, pues también que se vaya a la venta. Pues. La Eh. necesidad siempre hay que cubrirla. Este tipo de pollo crece rapidito, Beto. Como a las 3 o 4 semanas. ¿Cuánto es lo máximo que llega a pesar un pollito de esto? Bueno, y aquí la gente los compra de 6 a 7 libras. ¿Y cuánto está costando un pollo de eso? Está costando por lo menos unos 10 a 12 dólares. De 10 a 12 dólares. ¿Y cuánto es el tiempo que ellos tienen que pasar para que estén de ese tamaño? ¿Cuántas semanas? 4 semanas, 6 semanas, 10. 4 o 6 semanas. Imagínate. También hay que meterles concentrado y maíz. Y es que por 6 semanas, por si le da poquito concentrado, 6 semanas. Y si le da todo que tenga la comida permanente, son 4 semanas. De verlo trae, imagínate. ¿Y estos pollitos los compran aquí en Puebla? Sí, hay una prueba. Y los tienen de 4 a 6 semanas y luego... Comienzan a vender. Sí. Pero me imagino que esto es gasto también, porque No, pues sí se gasta. Cuéntenos cómo los alimenta, a ver. Que hay que gastar, hay que conseguir concentrado para estarles dando, porque si se les deja de dar, se mueren. Se mueren. Es bastante delicado este pollo. Y hay unos que le ponen un foquito para que ellos, Se le pone y agüita que no les vaya a faltar. pasen comiendo Sí. toda la noche. Toda la noche, pero como ellos solo le dan comida poca, porque como él no tiene mucho como darle. O sea que no los está cuidando como debería. No, porque yo dije, no se puede. ¿Cuánto está costando un saco, cómo llamarle, un saco, un medio, un quintal? Un saco ahorita se está comprando de estos así. Se está Ah, comprando- aquí tiene, venga amigo, venga está acérquese. comprando a 35 dólares, Ese es un saco, a 26 Y dólares. un quintal. un quintal. Perdón, un quintal. Vaya, muéstrenos ahí el tipo de alimento que le está dando, es Alianza Máxima. Vaya, déjela a él para que él nos cuente ahí, Chunguito. Cuéntenos cuánto está costando un quintal. Como 35 a 36 dólares. Ya con la venida a dejar aquí, que le cobren unos 6 de pasaje. 41, más de 40 dólares. ¿Sí? ¿Y cuánto le dura ese saco? Y esto cuando el pollo come bastante, no más que aguante 3 días. 3 días. ¿Sí? Pero cuando son bastantes. Ah, va dependiendo de la cantidad de los Sí. pollos, claro, por Sí, supuesto. porque así como están ellos, no. Ahorita tiene pocos. Sí, un poco. ¿Y hay alguno grandecito para mostrarlo? No, Ahorita no. se comienza. Comienza, ok, qué bueno. ¿Cómo cuántos tiene aquí más o menos, Beto? Como unos 35. Como unos 35 pollitos. Amarillos, hay como unos 4 o 5 negritos. ¿Ve?
Ey, pero qué rápido crecen, ¿verdad? Pero requieren de gasto y de cuidado, pues me imagino que ahí unos se mueren por la calor, ¿va? No, y tienen que estar cambiando el agua, echando la comida. Beto, pero así como usted, me imagino que se le dificulta. Y eso que mire también que este es un invento. Ajá. El agua, ¿ves? Ya ven que el querer es poder. Miren que Beto, a pesar de su... Esta bunga, como le quieren llamar, se llena. con Y así como van sacando, tomando los pollitos, así va saliendo el agua. se va desocupando. Mira, aquí está el agua. Se puede llenar hasta aquí. Invento Porque de Beto. Es que como se entapea allá se queda y poquito va saliendo. Ahí está. Y esto pues lo hemos aprendido a través de libros, a través de videos que hemos visto con la gente que ha hecho alguna granja y ellos los han ido contando cómo es que se hace. A través de videos. Sí, o de libros que hemos leído y leyendo cosas así, porque a mí me gusta leer libros. Fíjese que eso es bueno, Beto. En el caso de que usted no puede salir, se entretiene un poco. Sí. Con la ¿Y qué otro emprendimiento quisiera tener usted como algún negocito? Pues yo más adelante lo que pienso poner aquí es mi tiendita en caja de gaseosas, de pan, para ver si me puedo aliviar con algo porque no está fácil. No está fácil. O sea que si alguna persona le ayuda a usted en su pensamiento que no todo el tiempo le va a ayudar. Pues sí, porque como varias sí pueden ayudar unas pocas veces, pero ya todo el tiempo donde van a querer estar ayudando. Entonces yo pienso poner mi tiendita más adelantito para ver si puedo conseguir algo. Y si alguien me pudiera ayudar con los fondos que necesito para comenzar a trabajar, pues Ojalá. sería mucho que mejor. Ojalá. Vaya, qué buena forma de pensar, ¿verdad? Qué buena forma de pensar. Pues sí, porque ya con su tiendita él le ayuden o no le ayuden, pero ellos a sacar el negocito. Pues Voy sí. a ir sacando el dinero para comidita. ¿Va? ¿Con qué productos puede comenzar un negocito, Beto, digamos? ¿Qué es lo que más busca la gente Y aquí? aquí lo que más se vende es la gaseosa, el pan, cositas así como sopitas maruchanes. El arroz. El arroz, Frijol, frijol, es lo que se vende. Fósforos, cositas así, sal. Así, cositas así. Y cositas de pastilla. A veces uno busca una Panadol para un dolor. Beto, ¿con cuánto es un presupuesto? ¿Va? Esto es para que como que los suscriptores, Sí, porque- la gente lo vea. Ujú. ¿Con cuánto puede poner una tiendita usted? Para comenzar. No, pues que se tiene que comenzar comprando unas 2 cajitas de gaseosa, unos 2 fardos para ir comenzando. Y que sea poquito. ¿Va? Sí, porque Agüita también. no es que yo un solo se va a comprar todo. Ah, De lo qué mismo, bien, como dice el refrán, del mismo cuero las coyuntas. Ajá, de lo que Oh. vaya saliendo la ganancia, van. Sí, Ajá. ahí se va a ir Ay, ya, comprando más. tú no bien chiquitillo, güey. Sí, porque ahorita prácticamente solo está gastando. Estos pollitos le van a venir generando de aquí a unos 2 meses. Sí, bien. Porque están chiquititos, pues, y está gastando. Dice que cuesta el saco, Yo le cuesta... dije, Ya ha puesto aquí casi 40, 41 por ahí. Sí. Ajá, cuéntenos, Beto, queremos escucharlo a Pues usted. aquí, para comenzar con este proyecto, tuve que sacar prestado el dinero. Un préstamo. Sí, tuve que sacar prestado. Con el fin de que los mismos pollos se van a pagar, ellos solo se van a pagar lo que hayan comido. Por eso es que no le falte la agüita y la comida. Pues, Ojalá, Beto, que le vaya muy bien, porque si le hiciera mal, ¿cómo hiciera por día para pagar ese dinero? Sí, Imagínese. sí, Pero usted con la fe en Dios que le va a ir bien. sí, primeramente. Sí. Vaya. Ey, pero no se le ha muerto ni uno, Beto, ni uno. Ahorita no. Ay, ojalá que todos crezcan para que, pues sí, haga su dinerito, porque Sí, ¿cómo? pero Esa es la idea. La deuda, porque el que presta espera su paga también. Así es. Sí. Y con interés de seguro. ¿Va? Bueno, ahí depende de las amistades, pues, porque Ah, es que es entre cheros bueno, ahí, qué bien, es verdad, va. qué bueno. Allí sí está Bueno, bien. no nos vamos a profundizar mucho en ese tema, don Chungo, porque ya estos ya serían asuntos ya un poquito más místicos, ¿va? Pero qué buena idea tiene Beto, y lo felicito de que, mire, don Chungo, que a pesar de que el hombre tiene la dificultad para movilizarse, él en su pensamiento dice que la gente no lo puede estar ayudando todo el tiempo, sino que él está pensando en poner una ventecita ahí, tener agua,
¿Qué otros productos mencionaba? Soda. La gaseosa, el pan, así cositas como de café listo, cositas que se puedan vender. En la mañanita la gente busca ¿Y por pancito. qué nosotros que tenemos los dos pies bien no intentaríamos? Vaya, Pues, fíjese que él se dedica a la venta de... Cuénteles usted, de amigo. pescado? Pues sí, pero es que como vaya, usted tiene posibilidades. Ajá, como por eso le digo. de otra cosa. Vaya, hay quienes que dicen, no, hombre, yo no me preocupo por el dinero, porque yo puedo agarrar la cuma y voy a ganar. Y yo en esta situación, Ajá. ¿cómo voy a ir a decir? Y eso sí es verdad. Voy a ir a trabajar con el machete y no puedo ir. Tengo que estar en la casa viendo a ver qué hago. Pero yo lo que quería era entender, Beto, tal vez no diría eso. Yo lo que le quería era entender es de que, vaya, habemos personas de que estamos bien alentaditos en que todos están enfermos, va, pero unos de un modo y otros de otro. De que tenemos los dos pies de bien y nadie hace esto. Sí. Ajá. Es verdad. Yo creo que tenemos que aprender mucho de aquí del amigo Beto. Como vuelvo y le repito, a pesar de su condición, ¿verdad? Que a él, mire, ¿dónde lo encontramos allá? Ajá. Sí. Y vimos cómo le cuesta subir toda esa balastrera. Y miren que más sin embargo él en su mente tiene salir adelante a través de emprendimientos. Aquí ya comenzó, miren. Sí, ojalá primero Dios. Todo negocio, dependiendo la administración, el cuidado, el empeño, el amor y todo, crece. Así es. Crece, dependiendo el amor con el que uno hace las cosas. Imagínense qué buena idea. En este pequeño espacio dice que más de 40 pollos, más de 30, perdón. Imagínense este hombre en un par de semanitas, ya se va a ver pues reflejado la inversión que tiene. Sí, Y posiblemente Beto de ahí va a pagar ese dinerito que sí. le prestó el amigo, la amiga, no sé, va. Y si a usted, me imagino que va haciendo números, ahí va anotando lo que invierte, lo que Ir saca. anotando lo que se gasta y todo, porque así pues ver si queda algo, si no pues buscar otra forma. Ah, a eso me quería referir. No, si es que es tremendo este hombre. Aprendió a leer, nos cuenta en el video anterior. Con los amigos. Yo nunca fui a la escuela y aprendí a leer. Vale. Entonces, y como pues no me costó aprender a leer, pero ahora pues yo me pongo me dedico a leer libros, a leer la Biblia, a darme cuenta de muchas cosas que antes yo no las sabía. Entonces, y eso me ha ayudado bastante para sentirme un poco mejor. Porque yo de aquí solo hay nomás que puedo salir y voy a salir a una parte de algo, no No puedo ir. puede. Al río no pudo ir, dice, porque por el charco, no lo deja pasar ahí. Sí. No, pues qué bueno, Beto, me alegra saber que usted por encima de todo es una persona positiva y pues todo se puede en la vida, el querer es poder, como dice el amigo, miren. Sí, Esos pollitos en 4 o 6 semanas van a estar listos para hacerse de esos sopones que lo mandan a dormir a uno, sudado a la hamaca. sí. Ahí está. Vaya Beto, aquí ya estamos llegando al final del video y me gustaría que se despida usted con unas palabras allí. Bueno, pues muchas gracias a ustedes que han venido a visitarme, tanto como a Juan y a mi amigo Zungo también que ha venido a visitarme y a grabar este video aquí. Y gracias al canal también. Y a todos los amigos que van a ver este video, yo les doy las gracias y espero que me den un like, pues y si tienen la buena intención de ayudar, pues también la ayudita es la bienvenida. Así es. Entonces yo les agradezco a ustedes y a toda la gente que van a ver este video. Y espero que compartan y que este video llegue a muchas partes del mundo. Que no se quede solo aquí en El Salvador. Qué bueno. Muchas gracias Beto ahí por sus palabras y por habernos recibido aquí en su hogar. No, está bien. Si Dios lo permite, Beto, nos vamos a ver en un próximo video. Muchas gracias y les deseo que pasen una feliz tarde. Y gracias por haberme visitado. Ya sabe, ahí estamos, Beto. Cuídese mucho y pues esperamos vernos pronto. Y esperamos que cuando volvamos estos pollitos estén más grandecitos. Sí. Vaya pues, Chunguito, ahí estamos. Estamos. Sí, hombre.